Jangan lupa like, comment, and subscribe. Like a Hellcat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTubers, salam kuburuyuk. Jumpa lagi dengan saya di channel Sufian Andini. Hari ini saya mau berbagi cara bagaimana mengobati ayam ngorok dan flu ya. Kebetulan hari ini anak ayam saya itu terkena ngorok dan flu. Namun seperti biasa, sebelum kita memulai ke caranya, kita saksikan dulu ya berikut ini. Dari, kamu mau nggak jadi pacar aku? Kamu terlalu baik buat aku, Kun. Jadi, aku terlalu baik. Iya, kamu terlalu baik, Kun. Gimana? Sekarang kamu mau nggak jadi pacar aku? Kamu kan jahat sih, Kun. Aku gak suka ya sama orang jahat. Namanya juga wanita, lelaki kudu sabar. Karena wanita adalah dia. Kita ngopeninya. Karena wanita. Oke, terima kasih sahabat YouTubers yang masih setia bersama channel ini. Baiklah, seperti biasa ya, mungkin ada beberapa cara dalam mengobati ayam ngorok maupun flu. Nah, namun dalam hal ini saya tidak mau mengambil risiko karena sepengalaman saya ya, pengobatan ayam-ayam ini yang menggunakan herbal itu cukup membuat khawatir ya, karena prosesnya proses penyembuhan yang tidak sebentar. Jadi karena tidak mau mengambil risiko, saya mengambil obat-obat kimia yang biasa dan mudah kita temui di toko pakan ternak ya. Nah, ini daftar obat yang biasa saya gunakan apabila ada ayam saya sakit ya. Untuk tetraklor ini biasanya untuk ngorok, untuk itu saya gunakan Tinisin. Nah, kalau dua ini tidak tidak membuat ayam tersebut sembuh, maka saya akan menggunakan neonazetril ya, ini yang paling rendah dosisnya. Jika neonazetril tidak sanggup, saya akan kasih biodin, dan bila biodin yang tidak sanggup, maka saya biasanya menggunakan pen and strip ya. Nah, kalau ini tidak sanggup, ya saya siapkan pisau potong ya, karena selain ini saya sudah agak kurang semangat mengobati ayam ya. Oke, langsung kembali lagi ya. Karena ini masih kecil, saya cukup menggunakan obat tablet aja. Obat minum yang saya gunakan adalah Tinisin dan tetraklor. Nah, yang tidak berbeda dengan yang teman-teman lakukan. Namun dalam hal ini saya hanya menaikkan dosis ya. Jadi untuk ayam umur sekitar 3 bulan ini ya, saya gunakan tetraklor 2 dan Tinisin 2 ya. Langsung aja dipotongkan. Jadi ini juga tidak sekali selesai sahabat YouTuber. Biasanya kalau hari ini pagi, nanti sore kasih lagi sampai 2 hari. Jika tidak ada perubahan atau malah bertambah parah, mulai ada indikasi bertambah parah, itu biasanya langsung saya suntik. Ya, caranya mungkin teman-teman sudah tahu semua ya, tinggal kita pakaikan aja ya seadanya. Karena oke, nah, karena ini masih semangat cara makannya masih bagus ya. Oke sahabat YouTuber, mungkin itu aja yang dapat saya bagikan. Jangan lupa
ini hanya bukan sekali ya, namun sampai 2 hari itu kita coba pagi dan sore ya. Untuk ayam besar tentunya dosisnya akan dibesarkan lagi ya. Oke, terima kasih kalian sudah menonton video ini. Jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini, dan jangan lupa di subscriber 2000 orang saya akan khusus bagi-bagi hadiah atau giveaway. Jadi tetap standby di channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.